Mata upu e ono, o le valo anga I le taua o le asi I atu I Utah, ma le fina u vale o le nuu. O outou le whanau ngā Beniamina e. I outou so sola na I totonu o Yerusalema. I outou I lia le pui ki te koa, ma whaatu le whailonga I lunga o Petea Karema. A waulo o whaasanga mai le malaia ma le olo palaina e tele mai le tu I mātu. O te wha umatia le tama whawhine siona, o le ua matangofi e ma le wha pelepeleina. E o mai ia te ia leo leo mamoe ma lātou lafu. Lātou te whaatuina o lātou whale I e whaatali oli o ai I a te ia. O mamoe lātou te taitasi ma ai le me no fo ai. Ina sauni uni ia e si atu ia I le taua. Tūla ia. Ina tātou o a e I le awaudi. O I tālofa ia te I tātou. A wā ua whaliu le lā. Wala fo ia ata I le afi afi. Tūla ia. Ina tātou o a e I le pō. Ma tātou wha umatia o na maota. A wā lo wha peo na whetalai mai o Yehova o au. Ina tāma ia la au. Ma tanu aile mea mauti e ti e tauma Yerusalema. O le a aile e whaasalaina. Wai to tonu ia te ia o sauanga uma. E peo na puna mai o le puna vai lo na sua vai. E whaapea o na whaapuna ia mai e ia o lo na leanga. Walangona I totonu ia te ia le whaasawa ma le whaatafunanga. Wai ai pea I o uluma le mai ma le manua. Jerusalema e. Ia e talia le a o inga. Ina ne ite a e selo uloto ia te oe. Ina ne ia ufaya oe ma whaatafunanga. O le nuu e le aina. Wa whapeo na whetalai mai o Yehova o au. E whapeo na lātou matua o ao I le vine. E whapea foi I o totoe I Israelu. Ina to e tu mai ia lo lima. E peio le ua tau vine. O na to e tu mai lo na lima I ato. Po ai ea o te whai atu I ai. Ma o ai atu I ai. Ina ia lātou whaalongo mai. Whaauta. E le I pero to mea ina o lātou talinga. E le mawhai e I lātou o na whaalongo mai. Whaauta. Bua whaile a fionga Yehova ma mea tau e mu iai I lātou. Bua lātou le fia iai. O le mea lea ua tumua iau I le toa sao Yehova. Ua au le la vā whaatoa toa. O te lilingi fo ai lunga o tamaiti fafo. E whaatasi fo I ma le whaapotopotonga o tau le lea. E maua fo I le tane a toa ma la nava. O le toa ina a toa ma le ua tuutulu I o na tausanga. E a veo lātou whale monisi, a toa fo I mawhanua, ma ava. A wau te whaaloa loalo ulima I lunga o e no foile nuu. O loo whetalai mai ai Yehova. A wā, o lātou tangata nuu a toa mo lātou walii, wa matapea I o loa I lātou uma. O perofeta fo I a toa mo si taulanga. Wa miu pepelo I lātou uma. Wa lātou fo whaatau waale manu o le tama whawhine a lo unuu. Wa whapeane. E manuia. Ai le aise manuia. Wa lātou mama ea ona o le mea inosia wa lātou whaia. Wa matua le mama lava I lātou. Wa lātou le iloa lava le maasiasi. O le mea le pā uai I lātou whaatasi mai ua pā uu. O na po te asia siai a te I lātou. Lātou te tau suai ai. O loo whetalai mai ai Yehova. O loo whapeo na whetalai mai o Yehova. Iau tau tutu I ala. Ma vava ai ma whesili ala o lewa vau. Po I whea le ala le lei. Ma iau tau sa vavali ai. O na mawale e utou o le malo longa mo o utou wanganga. A walantou whai mai. Ma tau te le sa vavali ai. Wa utou fia fo I tangata wa ai mo o utou. O e ua whapea mai. Ina whaalongo ia I le leo le pū. A wala tau whai mai. Ma tau te le whaalongo iai. O le nei. Ina whaalongo longo mai ia o tau nu ese. Ia o tau I loa fo I o tau le whaapotopotonga. Le mea I ante I la tau. Le lalo langi. Ina whaalongo longo mai ia. Whaauta. O au nei o te whao ina atu le malai I le nei nuu. O le fua o lātou lava ma faufaunga.
Awa ua lantou le whaalongo ia upu. O la utu la fono fo i wa lantou la fo ina lea. Se ale mea, ua au mai ai i ante a upulu li pano mai se epa. Makani manongi mai le nu mamao. O a utau taulanga mue le talia ia. Ma a utau taulanga, o te le fia iai. O le mele ua whapeo na whetalai mai o Yehova. Whauta, o te tuina atu ilu mo le nei nu o me tausua iai. E tausua iai ta maa whaatasi mo lantou watali. E whano fo le tangata atua malana uo. Ua whapeo na whetalai mai o Yehova. Whauta, o le ao mai tangata mai le nuu le tu i matu. O le ala ngaina mai le nuu te le mai tulu inga o le lalolangi. La tau te tango fia le au whana ma le tau. Wa sa wā i la tau. Ma la tau le alolofa, e ta alili o la tau leo e peyo le sami. Wa la tau tia fo isolo whanua, wa sa uniuni e peyo tangata i le taua. La tau te tau ma oe, le tama fafine a siona e. Wa tātou langona le tala iai. Wa vai ai o tātou lima, wa maua i tātou le puapuanga. O le tinga e pei o le fafine o le a whanau mai. Aua tau te o i le whanua. Aua fo i le uiane i le ala. Aua aua i le pelua le ua i tamai. Ma le matau i tu uma, le tama fafine o lo unu ue. Ia e fusi i ante oe i le i e tala tala. Ma ia e taafili le lefu. Ia e whanoa noa e pei o na whanoa noa se tasi lo natali e toa tasi. O le tangi tu i lotu lotu. A wai whafua se i o nao o mai a te i tātou le na te whatafuna ina. Ua autou fia oe o le tofo i lo unu, o le olo. Ina ia e i loa, ma tofo i lo lato wala. Ua matua vao ngatata i lantou uma. Ua feo ai i lantou, ma fe ave ai, o apa me mea, ma ua mea i lantou. O i lantou uma ua lantou whaatau ma oi mea. Ua mule tāpili. Ua wha umatia le pulu le afi. O le whai mea ua mea, na te whaatea ese ina fua le ota. A wae le whaatea ese ina tangata mi o le anga. E ta ua i lantou ua a rio ua lafua ina. A ua lafua ina i lantou wa Yehova.